Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ne jaali gongola afisi qaali. Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ne jaali gongola afisi qaali. Mootichi baxantino roduuwa, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanna Maganu batise maassi'ray noonke, su'misi maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, tenne yannara teyo xiinxallo assineemmohu ontikkita ikkitawo Maganoho jaalla kalaqa isi soqqansho giddo beeqqate hagiirre, Making Friends for God, The Joy of Sharing in His Mission፣ ለእግዚአብሔር ወዳጆችን ማፍራት በእርሱ ተልእኮ በመካፈል የሚገኝ ደስታ yaanno sasu agani birxichinni xiinxallinanni hee'noommo. Techo onti xiinxallonke birxichi sa'u xiinxallonkewano qummeessinoommo'nena Spirit Empowered Witnessing በመንፈስ ቅዱስ በኃይል የተሞላ ምስክርነት Qullaawu Ayyaaninni wolqate wo'mitino farci'ra yitanno birxicho afidhino. Maganu techono addi asse kaa'lawonketa ammanneemmo. Techo qummeessa la'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira sufankera albaanni Paaster Beyyene Maganu huuccawonke, xiinxallonkera, macciishshaanonke, daa''ataanonkeranna gobbankera addi huuccatto assawonke baalunku huucci'no. Maganonkenna Annanke, kalaqaanchonke, xagichonke, galatami, ayirri. Eltokki baalate Mooticha'ya, assootikki baalaho kaa'lokki daafira galatunna ayirrinyote Maganinkera ikko. Ninke hee'neemmohu, e'neemmohu, fulleemmohu ate wolqanniiti. Techo geeshsha iillishshonketi ate wolqaati ikkina uminketa dikkitino, egennonke dikkitino, egennokkiiti ikkina. Xaano tenne kaayyoottonke daafira galatami. Xa tini mitteenni xiinxallineemmoti timirte wolootu wodani giddo e'e guma laaltaata ikkitaa gede ninkerano uminkerano kaa'litaata ikkitaa gede soorro abbitaa gede huucci'neemmo. Macciishshitaankere addi assite maassi'ri, ninkeno ati yoottokkita yineemmokki gede, qaalikki yinota kayinni gatinseemmokki gede, halaale calla coyi'neemmo gede, arrawonke, surrenke Qullaawu Ayyaani zayite buurattora huucci'neemmo. Xaano lende gobbankera Itophiyaho addi assine huuccineemmo, manninkera keere aatto gede, gashshitaarira mittimma aatto gede, afoo arrawo xaadisatto gede, mitto assatto gede huucci'neemmohe. Qullaawa Magano tenne saate atera sayinso yineemmo. Qullaawu Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'mi huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Maganu batse maassirohe, baxantinoe macciishshanonkenna daa''ataanonke yinummonte gede techo ontikki xiinxallooti. Qullaawu Ayyaaninni wolqate wo'mitino farci'ra yaanno birxichinni xiinxallonke assineemmoha ikkanno. Techo qummeessinke haraminohu soqqamaasinete looso shoole kiiro sajjiina mittete aaninniiti. Fooliishsho shoole kiiro sajjiina mittete aaninniiti. Tenne Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawaronke widira hinge sunfeemmoha ikkanno yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing Blessed Study under the quarterly title, Making Friends for God, the joy of sharing in his mission. Our study material looks like this. We hope, as we have always recommended, you got your own copy, either hard copy or soft copy. The soft copy is freely available on the web. Today's lesson 5 study is entitled Spirit Empowered Witnessing, and the memory text is taken from the book of Acts, chapter 4, verse 31. It reads like this: And when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. Brothers and sisters, please join with us if you listen Sidama language, or if you listen Amharic, Afan Oromo, or Tigrinya. Hope Channel Ethiopia has Blessed Study. You can get it from the Hope Channel Ethiopia Facebook or YouTube or Telegram addresses, as well as English studies are available from the Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and many other addresses or media outlets. We recommended some of them at the beginning and end of our studies, and God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን ቆያችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘላለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የእግዚአብሔርን ቃል ዛሬ ማጥናታችንን እንቀጥላለን። ትምህርት 5፣ በመንፈስ ቅዱስ በኃይል የተሞላ ምስክርነት የሚል ርዕስ ይኖረዋል የዛሬው ጥናታችን። ለዛሬ የተወሰደው የመታሰቢያ ጥቅስ የሚገኘው ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 4 ቁጥር 31 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፦ ከጸለዩም በኋላ ተሰብስበው የነበሩበት ስፍራ ተናወጠ፣ በሁሉም መንፈስ ቅዱስ ሞላባቸው፣ የእግዚአብሔርንም ቃል በግልጥ ተናገሩ ይላል። ወገኖች፣ ሲዳምኛ የምትችሉ ከሆነ ይህንን ጥናታችንን እስከ መጨረሻ ከኛ ጋር እንድትካፈሉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ምናልባት ደግሞ አማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ የምትችሉ ከሆነ Hope Sabbath Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ እነዚሁ ጥናቶች ይገኛሉ። በእንግሊዝኛ እና በሌሎች ብዙ ቋንቋዎች ደግሞ Hope Channel፣ Amazing Facts፣ 3ABN፣ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት ለአማርኛ ማለት ነው፣ ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እና ካንሳስ ሲቲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እነዚሁኑ ጥናቶች በአማርኛ ያቀርባሉ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች ሁሉ የእግዚአብሔርን ቃል አብረን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ አብረን እንድናጠና ብቻ ሳይሆን አብረንም እንድናገለግል እንወዳለን። ስለዚህ ሲዳምኛ የምትችሉ ከሆነ በቀጥታ በዚህ ጥናት አብረን ካላችሁበት ሆናችሁ በኢንተርኔት ብናገለግል ደስ ይለናል። ወይም ደግሞ ሲዳምኛ አልችልም፣ ማገልገል ግን እፈልጋለሁ ብትሉ በምትችሉት ማንኛውም ቋንቋ የእግዚአብሔርን ስራ እንዴት አብረን እንደምንሰራ ብንመካከር፣ አዳዲስ ነገሮች ብንጀምር በጣም ደስ ይለናል። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። እስከዚያ ግን share፣ like ማድረግ አትርሱ። በቀጣይ ጥናት እስክንገናኝ የጌታ ጸጋ ይብዛላችሁ። Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke sunfeemmo yannara iillinoommo. Woneenummonte gede qummeessinke haramehu soqqamaasinete looso fooliishsho 4 kiiro 35 aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Huuccatto assidhu gedensaanni gamba yite noo bayichi huxiri milli yii. Baalunku giddono qullaawu ayyaani wo'minsa. Maganu qaaleno xawisse coyidhu woyim farcidhu yaanno. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke farci'rankenna qullaawa ayyaana mitteenni la''ate ikkitawo. Maganu addi asse maassi'ranketa ammanneemmo. Paasterra addi addi xa'mo kayisayi dawarote xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Paaster, Mootichu maassi'rohe, tewono Tenne xiinxallora Maganu rosiisinohere hadhe shiqoottonke daafo muli yanna assa hanafoommonte gede mereero mereeroho daanni yanna adha hoogate mitteenni nooe xa'mo shiqisheemmo. Umi xa'mo'ya ikkitaahu Yesuusanna Qullaawu Ayyaani qaale ea woyim Jesus and the promise of the Holy Spirit Yesuusanna qaale e'noyi Qullaawa Ayyaana yitawo hedo aana qaalu yaannota kayisattonke. Suffe the empowered church wolqate wo'mitino beetekiristiyaane Maganu mine yitawo hedo kayisattonke. The Holy Spirit and witnessing kinni suffe Qullaawa Ayyaananna farci'ra yitawo hedo aana qaale beehattonke. The Holy Spirit, the Word and Witnessing suffeno Qullaawa Ayyaana qaale Maganu qaale yaate na farci'ra yitawote aana hedo wortenke gumulote The Life Transforming Power of the Holy Spirit heeshsho soorritawo Maganu Qullaawu Ayyaani wolqa yitawote aana Maganu rosiisinohere beehattonke. Paaster Qullaawu Ayyaaniranna atera yanna agureemmo. Maassami. Techonke xiinxallo Qullaawu Ayyaani Qullaawu Ayyaani Yesuusira farci'nanni farco ledo mayi xaadooshshe afi'no gedeeti. Qullaawu Ayyaaninna Yesuusira farci'nanni farco afidhino xaadooshsheeti hasaambeemmo yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi tenne uullayi ha'ri wote tamaaresi lowo geya massiyo, iso harunsitiyori baalu massiyo, callu gantummete. Callu gantummete massiyo. Uyinonsahu loosuno, uyinonsa loosi alame baalate Yerusaalamete jammarte Yihudaho, Samaariyaho, hakkii sa'eno alame baalate wongeela kultaa gede sabbakka gedeeti kuleyonsahu. Hakku kayinni Qullaawu Ayyaani nookkiha uminsa assitara dandiitannokkiho lowo geeshsha caarriyo loosooti, ayirrado loosooti. Insa hakkoye assate diqixxaabbinoreeti, wodaninsa diqixxaawino, jawaanteno dinonsa, cubbu wo'mitinoreeti, umu baxilleno dagurinonsareeti, disoorrantinoreeti. Hiitto assiteeti Yesuusi alame baalate sabbakkaho? Konne afino daafira Yerusaalamete keeshshe ayyaanu ki'ne aana dirra wote wolqa afidhinanni adhitinanna hattee wolqa adhitinihu gedensaanni Yerusaalamete, Yihudaho, Samaariyahonna alame baalate anera farcidhinanni yiinonsata la'neemmo yaate. Yohaannisi Wongeele tonaaleenna lamalate mayyaanno? Ani kayinni halaale kuleemmo'ne yaanno. Ani kayinni halaale kuleemmo'ne, ani harummoha ikkiro woyyawo. Ani harummoha ikkiro woyyawo'ne. Ani hara hoogummoha ikkiro jawaachishannohu ki'newa didaannona. Jawaachishannohu ki'newa didaannona. Ani harummoha ikkiro kayinni iso soyemmo'ne yaa. Jawaachishaahu Phaaraqilxoosi yaa Phaaraqilxoosi yaa mulekki uurraaho yaate. Mulekki uurra. Mulekki mulenke uurre wolqa aannonke. Yesuusira farci'neemmo wote massagaanke, doogo leellishaanke yaate. Isira farci'neemmo wote calluwinke uurrine dikkino farci'neemmo. Mulenke uurrannohu jawaachishaankehu ayyaanu no. Ninke jawaachisha calla ikkikkinni macciishshitannonkerira wodanansa qixxeessanno Qullaawu Ayyaani. Wodanu mannunnihu lowo geeshsha shokkiho, bunshete lowo geeshsha xeerti're ha'rino. Ayeti yinoonni worbu sawaakichino mannu wodana qole diafanno. Wodana mannunniwa qolannohu Maganu Ayyaana callaati. Kunnira farcidhaarrano jawaante aanno, macciishshitaarrano wodanansa Maganunniwa qixxeessaahu qixxeessaahu Qullaawa Ayyaanaati. Farci'neemmo wote qaale farci'neemmoha aannonkehuno Qullaawa Ayyaanaati. Macciishshitaari wodanirano coyi'raahu isooti. Macciishshitaari wodanira coyi're qolo yitaa gede, ee yitaa gede, ishshi yitaa gede, hajajantaa gede Wodanansa kakkayisaahuno Qullaawa Ayyaanaati. Digiddeessaho, baxxeete assitaahuna kayinnilla Maganoho anga uyitaa gede jawaachishaansahu Qullaawa Ayyaanaati. Tonaa ontikki fooliishsho Yohaannisi Wongeelira lemiina leesinna lemiina lamalate kayinni mayyaano? Kayinnilla ani aawiwiinni anni'yawiinni soyemmo'nehu jawaachishaahu isi aawiwiinni daannohu anni'yawii daannohu halaalu ayyaani daanno wote isi ane daafira farci'rawo yaa. Qullaawu ayyaani Yesuusi daafiraati farci'raahu. Di ane daafira kula. Xa ani Maganu qaale kuleemmo wote ani togooho ani togooho yeemmo ha ikkiro ane aana hee're coyi'rannohu Maganu ayyaana dikkino. Maganu ayyaani di hakkoye di qaale kula manchi daafira hakkoye gotti diassaana Maganu beetto Yesuusi Kiristoosa gotti assawo yaate. Yesuusi daafiraati farcaahu Qullaawa Ayyaani ikkina Yesuusi daafira farci'ra manchi daafira ane daafira dikkino. Bayyani togooho worbaho tenne timirte mini fulinoho Maganu qaale egeninoho yee ane daafira ikkikkinni kulaahu sawaakichu daafira nabiyyichu daafira hawaariyachu daafira ikkikkinni Qullaawa Ayyaana Qullaawa Ayyaani Yesuusi daafiraati farci'raahu yaate. Qullaawa Ayyaani wo'mino manchi ani togooho dikkiyo yaanno, ani togooho, togoo worbaati, togoo tenne assummo dikkiyo yaanno. Yesuusi togooho, Yesuusi tenne assi, Yesuusi daafiraati Qullaawu Ayyaani farci'raahu. Maxaafu yaannohu Qullaawu Ayyaani Yesuusi daafira farci'raahu yaanno. Qullaawu Ayyaaniti umi hedo manna Yesuusiwa qolate. Manna Yesuusiwa abbate. Halaale adhe halaale adhate dandaanno manna baala hasi'raa baala halaalu noowa qole massagate. Yesuusira farcidhaareno halaale adhitawi noo darga xaadisate massate hasi'raahanna hasayi nooha lamenka xaadisawo yaate. Wolewa halaale hasidhaa manni no. Koye halaale afino manchi no. Lamenka xaadisaahu halaale afinohanna halaale kulaahanna halaale hasi'rayi noo mancho xaadisaahu mereeroho hee're Qullaawa Ayyaana. Qullaawa Ayyaana. Na ayyaanaame ille fanannohu Qullaawa Ayyaanaati. Macciishshitannorira wodanansa kakkayisaahu Qullaawa Ayyaanaati. Inna mannu maaro eaa gede aagintaawaa gede kulaahuno Qullaawa Ayyaanaati. Hakku Qullaawu Ayyaani daanno wote tenne alamera cubbonsa kulaawo yaate. Cubbonsa kulaawo. Keeraanchimmate daafira tamaarsiisawo. Na ninke keeraanchimma rumote hocco ikkitinota hasiissaanketi Mootichinke Yesuus Kiristoosi keeraanchimma ikkitinota kulaanke yaate. Yesuus Kiristoosi shaqqado ikkinota baxillu wo'minoha ikkinota kulaanke yaate. Kunnira Yesuusira farci'neemmo wote dicalluwinke uurrinammoraasina Qullaawu Ayyaani ledo mitteenni uurrine Qullaawu Ayyaani ledo sumuu yine Yesuusira farci'rateeti hasiisaahu yaate. Konnira hatte wolqa ayyaanu wolqa nookkiha umu egennonni calla irki'ne Yesuusira farci'rate fulliha ikkiro abbina guma guma laalateno dandiinanni qeelammeeti hingayihu. Hakkichi sae wolqate ayyaanu wolqai wo'mitino beetekiristiyaane daafira shiimare yaate hasi'reemmo. Hawaariyaatete loosooti yinanni maxaafi maxaafi quddusanke giddo di hawaariyaatete di soqqamaanote loosootina qullaawu ayyaani loosooti. Farcote daafira, wongeelu lallawa daafira, beetekiristiyaanete lopho daafira kulawo maxaafaati hawaariyaatete loosi. Hawaariyaatete loosi xalalu manni daafira, umonsa Yesuusira sayisse uyitino manni daafira, Qullaawu Ayyaaninni wo'mitino manni daafira hattoo xagge Maganu loosikke lophi gara coyi'ranno maxaafaati. Hawaariyaatete looso lame shoyillina mittenna shoyillina lame la'neemmo wote qaalesi adhituri cuuantu ya. Mittu barri 3,000 lubbo Yesuusiwa higgu. Ayyaanunni wo'mine farci'nanni woteeti ikkitawo xaggetenniiti. Ayyaanunni wo'me sabbaki wote 3,000 lubbo ikkino mittu barri. Hakkiichi sa'neno la'nanni wote hawaariyaatete rosinninna mitteenni buddeena itatenni huuccattotenni jawaattino hakku 3,000 manni higihu dibillaalle baeona di mitte doogo e'e di albiidi xullo e'e badhiide fule dibaeona hakko mitteenni keeshshiyo Maganu qaali mittee buddeena ittayi Maganu qaali tamaartayi timirte tamaartayi mittee keeshshitiyota la'neemmo. Hakku Maganunniwa higi manni dikiironsa calla bati'rate xaggeessi'nayitina badhe gedareyo yaate kaajje uurreyo yaate. Xaano hawaariyaatete looso 4 እና 4 la'neemmo wote qaalesi macciishshiteyori giddo lowootu ammantu kiironsano 9,000 ikkitu yaanno. La'e Qullaawu Ayyaani ledo mittee loonsayi wote loosu ikke lophaati. Tenne la 3,000ti xa anga aananni kiironsa 9,000 ikkitu yaate. Ontikki fooliishshonna 14 la'neemmo wote ammanteyori albinni aleenni lexxitu quxurensano labballu kiironsano kiironsano labballunnitino meentunnitino lowo geeshsha batidhu yaate. Lowo geeshsha batidhu yaate. Leekki fooliishshonna kiiro lamalate la'neemmo wote Maganu qaali hala'layi hala'layi hari. Yerusaalameteno Yesuusa harunsidha manni kiiro lowo geeshsha ijjig beza yaanno lowo geeshsha batidhu. Yihu gedensaanni qeesootu giddo nafa qeesootu giddo nafa batidhinori lowootu Yesuusi ammantu yaanno. Hakka wote qeesootu Yesuusa ammantewore shortayi hadhaareeti albira. Yesuusa shitewori nonsa. Xa kayinni Qullaawu Ayyaani mereero loosaa wote qeesootu nafa gatikkinni Maganu qaalira ajajantewota la'neemmo yaate. 12 kiironna ontete la'neemmo wote beetekiristiyaanna ammanatenni jawaattu kiironsano barru barru tuqa lexxitayi lexxitayi hadhu yaate. Qullaawu Ayyaani ledo mitteenni sumuu yine loonsayi wote togoo xagge ikkitawo yaate. Beetekiristiyaane wolqa afidhawo. Beetekiristiyaane wolqa jawaante afidhawo. Qullaawu Ayyaanira waalchose fantiyo beetekiristiyaane wolqa lexxitayi lexxitayi hadhawo yaate. Kuni mulla borreessaminoha dikkino. Korkaatu nookkiha mulla borreessaminoha dikkino. Maganu loosi mannu egennoyi diloosamawo. Maganu looso mannu egennoyi loosate wo'naalliha ikkiro uwate. Bakka uwa agurranna worre dino. Guma dilaallayi. Loosuno dilophawo, meesseno dilophinayi. Qullaawu ayyaanaame heeshshonni dilantayi. Latate dandiinannihu loosu lophate dandaannohu diumu egennonni loonsayi woteetina Maganu ayyaani ledo mitteenni sumuu yine loonsayi woteeti. Maganu loosi Qullaawu ayyaani loonsayi loosooti. Baqqa ikkina umu egennonni loonsayi dikkino. Wona 3,000 mittee cuuamita la'nummo kiironsa 9,000 ikkitu. Hakkuyi barru tuqa lexxita lexxita hadhu. Qeesootu gatikkinni Kiristoosa ammani. Kuni xa lowo manni mitteenni gamba yee ammanitaati la'nanni. Hakkoye lowo manna calla agurranna mitticho lubbono Maganuwa higga wote lowo geeshsha xaggete. Filiphisiyusi usuru mine usuru mine Phaawuloosinna Sillaasi usurantiyowa hashsha usurantiyowa heedhe usurantiyowa heedhe Maganoho faarsitanna hashshi mereero usuru mini huxiriyota la'neemmo. Baatto qeceetiyota caabbichu xawiyota la'neemmo. Caabbichu xaweyo usuru mini qece no, usuranyootu usurantewoti siiwo sansalatensa tidhantiyo. Hakkiichinni kae umosi shaara qixxaawita kuni usuru mini agaraahu Phaawuloosi dee'ni umokki shitooti ninke baalunku koye hee'noommona yee kulisita marcho assammoraati hasidhinannihu mootoolle'ya. Assattora hasi'neemmohu atino minikki mannino Yesuusi ammanne gattinannina yeenna isi Magano ammanino yaate. Qullaawu Ayyaani mitteenni sase kume mannano abbate dandaanno, mitticho mancho callano abbate dandaanno. Itophiyunni hari manchino woxe amadaa manchi Itophiyu mangistera woxe amadaa manchino hakku dureessu manchi Itophiyunni kae Yerusaalame harihuno mitto mancho. Hakko mittu mancho hakko mitto mancho mitto yee Qullaawa Ayyaani dimishino. Filiphoosi soyennasi Filiphoosi mare hakko mancho tamaarsiisenna hakku manchino cuuame Yesuus Kiristoosa adhe Itophiya dangota la'neemmo. Na lowo mannano mitteenni qolate dandaanno Qullaawu Ayyaani mitticho mancho ikkino daafira hakkoye mitto mancho mittohona yeeno diagurawo yaate. Mittono hasi'rawo Maganu, lowo mannano abbawo Maganu. Kunnira mitto qolateno lowo manna qolateno Qullaawu Ayyaani ledo mitteenni sumuu yine loosateeti hasiisawo yaate. Haaru gondoori giddo noo beetekiristaane likkete alee lophitinohu Qullaawu Ayyaanira waalchose fantino daafiraati. Qullaawu Ayyaanira waalcho fantaa beetekiristaane ikkiwote lophitaa. Qullaawu Ayyaanira waalchose cuffino beetekiristaane kayinni ajjayi hadhawo, maa'nitayi hadhawo, wolqa dafidhinote, wolqa dafidhinote yaate. Haaro beetekiristaane kaasantayi loosu hala'layi harannohu Qullaawu Ayyaani ledo mitteenni sumuu yite loossaa beetekiristaane Qullaawu Ayyaani wolqayi wo'mitino beetekiristaaneeti hattoo looso loossaati yaate. Qullaawu Ayyaaninna farcote daafira coyi'neemmo wote hawaariyaatete loosi giddo Qullaawu Ayyaani nookki mi'raafe dino mitte. Horo maxaafu coyi'raahu gudisame kaimisi jammare goofa geeshsha hawaariyaatete loosi Qullaawu Ayyaani daafira coyi'ranno. Qullaawu Ayyaani daafira coyi'ranno. Maganu soqqantaari doogo leellishinonsa Qullaawu Ayyaani. Maganoho farcidhaa wote iillaansa qarr qarru iillaansa wote hakko qarrinni fultannota egenno uyinonsa Qullaawu Ayyaani. Qullaawu Ayyaani farcidhaarira halaale hasi'rawo manni mama nooro leellishinonsa. Halaale hasi'rawo manchi ko'o ko'o noona marte kuliro. Wona yuummo gede Itiyophiyawichu halaale hasi'reeti kawiichinni Yerusaalame ha'rino. Sargalese aana ofolle Isayaasi maxaafa ontayina sayikki fooliishsho nabbawa hee'reenna Qullaawu Ayyaani Filiphoosi Gaasa yinanni darga ha'rawo gede mittu manchira mare farci'ra gede kulinosita la'neemmo. Halaale hasi'ranna halaale afino mancho lamenka xaadisawo Qullaawu Ayyaani. Halaale afinohu ha'raa wote balaxe mare Qullaawu Ayyaani mannunniha wodana halaale adhaa gede qixxeessawo yaate. Hendoonnikki waalcho fanawo Maganu Ayyaani. Fa'nantaa yine hendoonnikki xullo fanawo. Kawaa higge marittoro Maganu qaale macciishshitaari no yee doogo qixxeessawo yaate. Maganu Ayyaaninna farco mittee amadantinote. Yesuusira farci'nanni wote Qullaawu Ayyaani ledo mittee amadantinote. Lawishshaho Hawaariyaatete loosa lamalate Isxifaanoosi daafiraati la'neemmohu nabbambeemmohu. Lamalanna onte lamalanna fooliishsho lamalanna ontaana ontete aana la'nanni wote Isxifaanoosi kinchu gante shitannosiri albaanni uurre kaajje Yesuusi daafira coyi'rate dandiinohu insa gante shitannansa Yesuusi gede isino anna'ya sitaare daffiyona gatona yiinsa yaanno gede assisihu hattee jawaante. Uyisihu Qullaawa Ayyaana. Manchu umisi bareeda dikkino. Manchu shasha, mannu shasha. Qullaawu Ayyaani nookki manchi shirannosiri albaanni uurre hattoo bareende afi'rate didandaanno. Qullaawa Ayyaanaati kaa'linosihu Isxifaanoosi. Filiphoosino Itiyophiyawichuwa hige maraa gede Gaaza yinanni doogo hari. Togo togowa marittoro togoo mancho afatto, saragallu aana uurre maxaafa anabbawannoha hakko manchira qaale kuli yee Filiphoosinna Itiyophiyawicha xaadisinohuno Qullaawa Ayyaanaati. Hakkiichinni sae Pheexiroosi Qornelewoosiwa soyisihuno Qullaawa Ayyaanaati. Pheexiroosi Qornelewoosiwa mari wote Qornelewoosinna Qornelewoosi ledo noori aana Qullaawu Ayyaani dirranna Pheexiroosi laino. Wona Pheexiroosi hedinohu Yesuusi Ayihudootu callunni alawe leellinoti diafino, isi wole dagano Qullaawa Ayyaana afidhinote. Kunnira Yesuusi baalunniha ikkinota, daga baala Qullaawa Ayyaana adhate dandiitannota, gatano baalu ikkitinota Qullaawu Ayyaani Pheexiroosira xawise kulinosi yaate. Xa tenne wole daga minsha mikinaati maatiyya? Maatiyya wole daganna ninke mereero noo badooshshi? Insarano Qullaawu Ayyaani dirrinsa, ninkerano Qullaawu Ayyaani dirri. Kunnira wole dagano taalo Ayhudaawota calla ikkikki wole Ahizaabeno Yesuusi mangistera woshshantinota Qullaawu Ayyaani Pheexiroosira xawisinosi yaate. Tonaa ontikki fooliishsho la'neemmo hawaariyaatete looso beetekiristiyaane beehantinota la'neemmo. Hatti beehantino beetekiristiyaaneno mitto ikkitaa gede sumu yitaa gede assinohu Qullaawa Ayyaanaati. Tonaa leekki fooliishsho la'neemmo wote Phaawuloosi Eesiyaho qaale coyidhaakki gede Phaawuloosi ho'linota la'neemmo. Qullaawa Ayyaani dicoyidhinanni koye yiino. Qullaawa Ayyaani ho'linke yaano. Eesiyaho qaale farci'rara hasi'neenna Qullaawa Ayyaani ho'linke yaano. Qullaawa Ayyaani ho'linke. Hakkiichi sa'e Biitaaniya ha'nummo yaano. Biitaaniya marre Biitaaniyahono qaale kulate hasi'nummote Qullaawa Ayyaani ho'linke yaano. Mito mito wote koye dicoyidhinanni yaano. Hakkiichi sa'e wole koyeno dicoyidhinanni. Biitaaniyahono dicoyidhinanni. Eesiyahono hiikkino yite heedheenna hashsha Phaawuloosi haaqee haaqii'rino. Maqedooniyu dayino manchi amme Maqedooniyaho daggine Maqedooniya daggine kaa'lenke yee coyi'ranna macciishshino. Hakkiichi Maqedooniyu Awuroppaho hakkiichira dagginota la'neemmo. Lae Qullaawu Ayyaani asse massaga darga. Koye dicoyidhinanni yaanno. Maganu qaale adhaakkihu mannu noowa coyidhaakki liyonsa Maganu Ayyaani egenninohu baalate. Gumu noowa egenneho mulla mayira daafurta guma laaltaakki darga. Mitowa coyidhaakki gede liyonsa mitowa coyidhaa gede doogo fananna la'neemmo yaate. Kunnira Maganu Ayyaani kawa higgini hadhe kawaa hadhinoonte kawaa hadhe yaanni albaanni uurre doogo leellishannansaati la'neemmohu oososira. Kunnira haaru gondoori beetekiristiyaane mereero Qullaawu Ayyaani loosannaati la'neemmo yaate. Haaru gondoori beetekiristiyaane giddo loosihu Qullaawu Ayyaani tewono ninke mereero loosate jawaachishankera, rosiisankera, massagankera, mitto assankera, looso loosisira soyankera tewono qixxaawiho yaate. Ninke Qullaawu Ayyaani horonsi'ranke gede umonke sayinse Qullaawu Ayyaanira aate hasiisannonke. Hakkiichi sa'ne Qullaawu Ayyaani farcote ledo marcho afi'noro qaaluna qaalu dargina mamaati farci'nanni wote? Qullaawu Ayyaani Qullaawu Ayyaani qaalu Maganu qaalinna farcote mereero noo xaadooshshi maati? Qullaawu Ayyaani Maganu qaalinna farcote mereero noo xaadooshshi maati? Yiniha ikkiro haaru gondoori giddo la'neemmo wote ise marichooti farci'nannihu yiniha ikkiro worri farci'nannihu dino, farci'nannihu Maganu qaaleeti. Haaru gondoori beetekiristaane Maganu qaale calla sabbakkannaati la'neemmo. Wolu sabbankaayiri dino. Maganu qaale. Pheexiroosi Phenxeqosxete barra uurre sabbakeyo sibkate akkalu gondoorinni Buluy Kidaanete haa'noonni xaggeeti sabbakeyo. Isxifaanoosi kinchu gante shitawosira sabbakeyo Maganu qaale akkalu gondoorinni Israeelete xaggeeti sabbakeyo. Hawaariyaatete looso tonne sajjina leete Pheexiroosi Qornelewoosi albaanni uurre no. Akkalu gondoorino sabbakeyo Mootichi Yesuusi Kiristoosi reyote kaate daafirano Qornelewoosita sabbakeyota la'ne. Filiphiyoosi Itiyophiyawichaho Filiphoosi Itiyophiyawichaho sabbakeyohuno Isayaasi ontayina sayikki fooliishshonniiti. Isayaasi ontayina sayikki fooliishsho Yesuus Kiristoosi albira daanno Masihichi ikke reyanno garaati coyidhaahuna ontayina sayikki fooliishshooti sabbakeyo. Kunnira ise farci'nayiri maati woliri Maganu qaaleeti ikkiina. Hakko tenne yanna danfatte tenne saatenni mannu baalu tonne kume lemo xibbe kume ikkawo manni gamba yaanno gamba yeenna Maganu qaali sabbakamaho ikkida la'nayo addi mitto qaale nafa sabbankinni mittu qaali nafa Maganu qaalinni kullikkinni haraawotino mannu Maganu qaale macciishshikkinni mito mito wote sawaakootu uminsa daafira sabbakkawote insa assitu xagge insa hittoo worbuulle ikkitewota insa daafira farcidhaare wolootano qixxeessite qixxeessiteenna Maganu qaale badhee qolle wolleenna manna sabbankayi wotino. Dee'ni Addis Kidaanete Beetekiristiyaane qaale sabbakkiho. Konne konne qaaleeti sabbankaahu wole dikkino. Kuni qaali aliidiho yaate. Wolu mittireno sabbakamasi dihasiisawo beetekiristiyaanete giddo. Beetekiristiyaanete giddo mannu gamba yinowa Maganu qaale macciishshate dangu manni konne qaale sabbakate lai harate hasiisawo. Wona yuumo manni baalu Pheexiroosino ikko Isxifaanoosino ikko Filiphoosino baalu Maganu qaaleeti sabbakkinohu. Hakkiichi sa'ne Hawaariyaatete looso shoole na shoole xaano kiiro sajjina mitte la'neemmote kayinnilla qaale macciishshiteori giddo lowori ammantu yaanno. Maa qaale macciishshiteori giddo? Hiikkoye qaale? Konne qaale. Hakkiichi sase kume ikkitu yaanno. Maa macciishshite? Qaale. Qaale. Sajjina mittikki kiiro aana huuccitu huuccatto assitu gedensaanni mitteenni gamba yitino dargi huxiri yaanno, qece yii yaanno. Baalaho qullaawu ayyaani wo'minsa yaanno. Maa assitu gedensaanni? Qaalu sabbakamihu gedensaanninna Magano huuccinihu gedensaanni. Settikki fooliishsho aana Isxifaanoosi reyo gedensaanni hawaariyaate shorrantinota la'ne. Shorrante raga raga hadhu wote hadhinowa marchooti assiteyohu Maganu qaale sabbaku. Yetebetenuti qaalun iyesabbaku zooru yaa. Billaalliteyowa shorrante billaalliteyowa Maganu qaale sabbakkanni hadhu yaa. Hadhiyowa baala Maganu qaale sabbakka hadhu yaa. Wolere dikulti. Maganu qaali sabbakami woteeti beetekiristiyaane lophitiyo. Tonaa sayikki fooliishsho kiiro shoyilina settenna honse la'neemmote dagano macciishshite lowo geya hagiidhitu Maganu qaale ayirrissu yaa. Maganu qaale ayirrissu. Hegere heeshshorano umonsa qixxeessitu baalunku ammantu Maganu qaali gobba baalate hala'li yaa. Aye qaali? Maganu qaali. Farcira farco yaate Qullaawu Ayyaani Maganu qaali mitteenni taraawu. Farci'nannihu dimeessi wolqanniitina Qullaawu Ayyaani wo'mineeti wolqanni. Farci'nanniti waanna sokka kayinni Maganu qaali. Maganu qaali. Wole sokka dino. Sokka iseeti. Hatte sokka afi'nokkihu farci'rummo yiiro difarci'rino, hafa eella hose dayino yaate. Maricho macciishsheeti mannu Maganunniwa higahu? Lootiyo kageeshshi lubbo higgu maricho macciishshite higgu? Sabbankinni Maganu qaale kullikki. Qaaleho heeshsho aanno, lubbo aanno. Kuni qaali Qullaawu Ayyaaninni tsaafaminoho. Konne qaale sabbankanni wote kuni qaali wolqa afi'no. Mayyaanno Ibiraawuyaani shoole tonaa lamete Maganu qaali heeshshonniho, loosannoho, lame qara afidhino bise gedeeho. Lame qara afidhino bisenni aleenni muraaho. Lubbono, ayyaanano, nigano, miqichono baala badannoho. Wodanunnita hedo fonqole la''aaho yaanno Maganu qaali. Kunnira kuni Maganu qaali bisete. Kinchu gede xinqakki wodana hiiqqaahu mure giddora eaahu Maganu qaaleeti. Kunnira Maganu qaali Maganu ayyaaninni borreessaminoha ikkino daafira manna Yesuusiwa qolate wolqa afi'noho yaate. Goofimarchoho macarrashaho yaate goofimarchoho yaate hasi'reemmohu Maganu qaali manna soorrate wolqa afi'no. Maganu qaali manna soorrate wolqa afi'no. Hiitto asse soorraro ande afo? Usuru soorrate dandiinokki mooraancho soorre ammanaminoha assa. Maxaafa nabbawe ikko wolu seejjenna seejjo qolate dandiitinokki dimbaancho soorre umosi cea hassa. Soorraasincho umosi cea hassa Maganu ayya. Kayyawa hanqaye ganamayi haraaha cincannoha assawa Maganu ayya. Qaaqqimmankenni kayise heeshshonke ledo mitteenni amade togo asse usireyonke busha roso heeshshonkenni mure hunaahu Maganu qaale. Maganu ayyaaninni sabbakamino qaali. Qullaawu ayyaani hattoo wolqa afi'no. Qullaawu ayyaani manna noo darga iillaho. Hatto yaa mayyaate? Noo darga iillaho yaate agaanchohoro aganno darga aga agayi hee'ren mooraanchon hakko wodaninsara coyi're woyyo hakka geya diagara hakko noo gedeenni hee'ro diwoyyoha ikkihu gedensaanni coyi'raana hakko cubbu giddo nooha cubbu giddo hee'reenna wodanasi kikkisawo yaate. Mannu shee hanni coyi're yee wodanasi faniha ikkiro giddosira ea. Noo darga iille hakko diaguraho. Mooraanchohoro mooraa darga diagura, soorraasinchohoro soorraa darga diagura, hakkiinni goshooshe fushshe woyya afi'no mancho assa Qullaawu Ayyaani. Addi addi ayinati manni, addi addi ayinati woga bude afi'no manni. Bushu budinni, busha wogayi, bushu rosinni manna soorraa yaate. Dureessano, buxichono, tamaariyohano, tamaariyokkihano soorraati Maganu ayyaanira doogo no. Hawaariyaatete looso 12 15 15 geeshsha la'neemmo wote Phaawuloosinna Sillaasi Filiphisiyusi katamira mittu lagira gamba assite meentonna labballo tamaarsiissanno. Hakko tamaarsiisanna tamaarsiissanna Tiyaxirooni yinanni kataminni dagginoti kirre daddaltaati. Liidiya yinanniti Yesuusi Kiristoosa ammante cuuantu gedensaanni amme mini'yara xa konne Maganu qaale ammanne yitine e'u gedensaanni ammanummahu gedensaanni ki'ne koye dagureemma'nete amme mini'yara yite mininsara massite hakko e'u. Dureette mancho, daddalaancho mancho, dureessano qolate dandaanno Maganu qaale. Hakkiichi sa'e Filiphisiyusi katami giddo mitticho mancho kiilaancho ise borojjichotena kiiltayi Sheexaanu wolqa kiirtayi afidhaata saante gudisse mootolle sera uyitawa mancho. Hatte mancho aana noo Sheexaani Phaawuloosi afihu gedensaanni raareenna Phaawuloosi hakko shiqe hakko Sheexaane fushsheenna hatti mancho Yesuusi keere fushshiteta birete gede kiila didandiitino. Kiila agurtaa wote afidhaati afidhaa woxu gati yaate. Woxu hakku wona mootoollisera uyitaahuna mootollisi woxi gatisita gatinsa wote Phaawuloosiuu kassasse usuru mine eessitino. Phaawuloosiuu usuranteyo yaate. Kiilaanchono Maganu keere fushsha. Kiilaancho nafa konne kiilaancho Maganu qaale kuleemmo ani yaate dasiisa. Kiilaanchohono kiilaancho Sheexaanu wo'minoha Sheexaanu usurinni keere fushshate dandaanno Maganu. Hakkuyi gedensaa Phaawuloosinna Sillaasi usurantu, ganninsa, uddanonsa mulqini, angansa usurri, affiyokki gobbara mullootu assitiyokki cubbinookkiha usurante usurante heedhe hashshi taalo faarso assito faarsita Magano. Mayyite galattaro dafo Su'mikkira usurammate dandiinoommo daafira galatamitukki digattino. Faarsinanni heedheenna gobba baatto qecetino. Baatto qeceteenna usuru mini qeceno usuranyootu siiwo baalu itti tidhantino. Minu wona tunsichona xawaabba ikkino. Hakkuyi gedensaanni usuru mine agaraahu mase umosi shaara bisesi kayisi wote Phaawuloosi lae umokki shitooti ninke baalunku koye hee'noommona mittuno hariyohu dinona umokki shitooti yiisita mooticha'ya mootoolle'ya maassamora hasidhinayi Yesuusi ammani yiteenna isino minisi mannino Yesuusi ammanino yaate. Kuna la'e wona Qullaawu Ayyaani dureette mancho daddalaancho Yesuusiwa abbi. Hakkiichi sae kiilaanchono Yesuusiwa abbi. Xa koye usuru mine agaraaha zawanyano Yesuusira abbate dandiita la'neemmo yaate. Na 12 fooliishsho hawaariyaatete looso sajjina sasenna sajjina shoolete la'neemmote Girikete gobbara Aariyosi Fagasi yinanni darga egennaamu calla gamba yitanno darga mare Phaawuloosi sabbakanna hakkono labballuno meentuno Yesuusa ammaninota la'neemmo. Hakko manni giddo Diyoonaasiyos Damaarisi yinanniti daanyite Yesuusinni ammantinota la'neemmo. Daanyu koye firdete mine loosaasine ammanate dandiitanno. Silxaane afidhinori mangistete baalesilxaanooti ammanate dandiitanno. Tamaartino mannino Magano ammanate dandiitanno. Dureeyyeno ammanate dandiitanno. Buxaneno ammanate dandiitanno. Ayino kuni Maganu ayyaani diqolaa ewelo yinannihu dino. Busha roso afidhinorino diraage adhitaari sijaara adhitaari no, caate corqita hadhaari no. Togo xa ninke illete la'ne kuni ayeno ikkina digawo laikkita yinoi dimbaanchino Maganu qaale afe higate dandaanno. Tonaasettikki fooliishsho xa tini macarrashahona goofimarchu yitena tonaasettikki fooliishsho kiiro settete la'neemmote Ayihudootu mukuraabe murrichi Yesuus Kiristoosa ammaninota la'ne. Mukuraabe Ayihudootu gamba yitanno dargi Ayihudootu beetekiristiyaaneeti mukuraabete yinanni dargi na hakkuri horo Yesuusa dibaxxaareeti. Kunni albaanni Yesuusa shortayi keeshshitinori Ayihudete mukuraabete murrootaati. Xa kayinni Maganu qaali mitticho mukuraabete murricha Qerisphasi yinanniha 16 fooliishsho kiiro sette anabbabe. Maganu ayyaani hakkuyira noo dana sekkiseenna Phaawuloosi tamaarsiisaaha wongeela ammaninota la'neemmo. Kunnira xa la'nummo gede ikkiha ikkiro Maganu ayyaani dureette mancho Liidiya yinannita daddalaancho wodana sekkisi. Wodana sekkisi. Kiilaancho Sheexaane wo'mitinotano wodana sekkise Maganunniwa qoli. Usuru mine agarannoha usuru mini zabanyichano Maganu ammana gede assi. Hakkiichinni sae Ariyos Fagas Daanyootuno daanyoota amaaltaarino Maganu higgaa gede assi. 17 fooliishsho kiiro 8te mukuraabete gashshaanchi murrichi minisi manni ledo Yesuusi ammane xammaqami. Konne la'neemmo wote Maganu qaali soorrate wolqa afi'no yaate. Diateeti, diate wolqaati soortaatina Maganu ayyaanaati soorraahuna. Kunnira isi kuni ebeli ayeno ikkeena diammanao, ayeno ikkeena diadhao yinannihu Maganu wolqa soortaakkihu ayino nookki daafira Maganu qaale calla, Maganu qaale calla, dimeessi egenno, dimeessi wolqana Maganu qaale calla sabbakate hasiisawo yaate. Maganu maassiro'ne. Paaster Mootichu batise maassirohe, lowo geeshsha Maganu kaa'leennahe dancha rosooti oottonkehu. Baxantino roduuwa baalunku tenne xiinxalloyi maassammommota ammanneemmo. Maganu eltoyi ayyaanu qullaawi wolqate wo'mitino farciwa rosi giddo e'neemmo yine ammanneemmo. Ane aneneera Maganu kaa'laoe hakko rosi giddo eeemmo yitawo mudha nooe. Ane wolqa ikkitinokkita qaalu kulinoe. Umisi wolqayi umisi looso loosiisaehu iso ikkiro umo'ya isira aate konni loosiwa karsamate mudhoommo. Baalunku ledo mudhino Maganu kaa'laonke. Baxantino roduuwa Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalawa heedhaonke xiinxallo leekkite ikkitawo unlimited possibilities danna afidhinokki qacce afidhinokki kaayyubba yitawo hedooti nooti. Tenne xiinxallo no ledo assi'nammo Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallo gumulate baalunku Magano galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira xiinxallonke giddono kaa'loottonke daafira galaxxineemmohe. Aneno Paaster Beyyeneno macciishshitankenna daa''attankereno baalanka ayyaanu qullaawi wonshite ate halaaliwa ate farcowa horonsi'rattonke huucci'neemmohe, banxeemmohe, daganke gobbanke addi lai Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandammo geya Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme.